Yes, so na home of lightning na we dey so. Any type of light wey you dey find, whether na chandelier, whether na wall bracket, whether na socket, whether na switches, all of them dey available for this particular place where we dey so. Na Eko Idumota na we dey for Adeniji. See am, any type of thing wey you dey find, all of them dey here. You wan beautify your house, everything dey available. And na with small money na be this one. And anywhere you dey for Nigeria, na just small money dem go take waybill am come give you. And in some cases, dem fit tell you say make you no pay anything. Their driver dey available. So we ask our brother wey dey sell all these things, make he tell us their various prices and where dem dey use most of these lights wey dey available here so. Good morning, good afternoon, good evening, viewers of Edo Talk Show all over the world. Me wey dey talk to you, my name still remain John Osas. We dey one location for Lagos State, Eko Idumota. We come see our brother wey dey into sales of things. We ask am him name, the things wey he dey sell, where dem dey use them, and their various prices. So oga, make you tell our viewers your name. My name na Chima Okoro, while my company name na Don Chima Electrical Store. Okay, Don Chima Electrical Store. So oga, wetin you dey into? I dey into electrical. I dey sell light, I dey sell chandelier, I dey sell switches, sockets, solar lights, and wire. Any type of wire, Coleman and Comestar. Okay. So where we dey so, oga? We dey for Adeniji, 183 Adeniji, Adele. Okay. So wetin you go help us tell our viewers wey don dey patronize you over the time? First of all, I want to appreciate the people wey dey diaspora. I dey see their handwork. I dey pray for them. Anywhere wey the money dey from come, God go dey bless them more and more. Okay. Also, I wan also tell them say anything wey dem buy from us now, we dey do free delivery to any state, anywhere. Okay. Free delivery. You are not paying for anything. Also, Okay. Again, I wan beg them be say if you dey send somebody come meet us for here, we no dey do mago mago for here. Na wetin you buy, na we dey give you. If the person come say make we do like this, we no dey do that kind thing. Anything wey you buy from us, na wetin we go give you. We no dey collabo with any electrician. Na you we know, and na you buy from us. We dey promise you say anything wey you buy from us, safe and sound, we go deliver am to any state free of charge for you. Okay. So our viewers all over the world, we thank una for the time una take dey watch our video and the motivation wey una dey give us. So oga, make you show us round the things wey dey available. Okay, make we start from the switches for you. Okay. This one na switches, be all these ones. All these ones na switches. We get am for different design. Okay. When you call, we go show you the different designs. We get about 500 designs. When you call, we go show you the design and the good prices. Okay, so na how much all these ones wey dey here dey go for? This one here, like all these ones now, we get the one wey dey sell one gang here, 800 for all these ones. You still get the one wey dey sell for 1,200 for here. You still get the one wey dey sell 2,000. It depend. Any design wey you choose, now we go give you the price. Okay. For all these ones. Okay, so this one na switches. Yes. And any switches of any color, any type wey dem need, e dey available. Yes. Okay. Which other thing you wan show us? These ones na outside lights. They dey call these ones pillar lights. Okay. They dey put am beside pillar. Any type. We get different designs for here. All these pillar light for here. And we sell in a good price. For here, we get the one wey dey sell 8,000. We still get the one wey dey sell 30 something. We still get the one wey dey sell 25. It depends for all these ones. Okay. All these ones sef still be outside light. Na the LED type of. So all this one na still outside light? Yes, na LED type. Okay. All this one na the cheap cheap money be all these ones. So na how much dem dey go for? All these ones now, we get all these ones for 4,000. We get the one wey dey sell for 5,000 for all these ones. Okay. Yes. While all these ones are the wall brackets, LED wall brackets. All these LED wall brackets, we get the one wey dey sell for 12,000. Still get the one wey dey sell for 11,000. Based on the dollar rates now, it depends. If dollar come down, e go cheap. Okay. All these ones sef still be wall brackets. All these ones wey dey here na wall brackets, and it's a very good, affordable. All this one dey use bulb. It depends. When you All this one dey use bulb. Yes. So na how much dem dey go for? All this one get the one wey dey sell for 7,000 here. Okay. Still get the one wey dey sell 8,000 here. Okay. It depends. Well, Okay. Which other thing you wan show us? All this ones now na chandelier. Okay, na chandelier wan enter so. Yes. Okay, more from here dey look am. We get different type of chandelier for here. This particular one, na which one be this one? Chandelier here now. We dey sell this one now. The current price now, we dey sell for 300,000. Where dem dey use am? Dem dey use am for parlour, sitting room. For parlour, okay. Yes, e depend where you wan put am. We get different designs, about 500 designs. Okay. When you come, we go show you the different designs. This one na how much? Which one? This one wey dey your back so. This one? The one wey dey back. This one? Yeah. We dey sell this one now for 150,000. 150,000. You still get one wey we dey sell for 70. We get different type. Na still be that one. Yes, we get am different type. Okay. Based on the space, na make we no do all the samples. Okay. Still show them. Na dem still be this one. Yes. So this particular one, na how much e be? This one now, e get different size. We get one wey dey sell 70. Okay. Still get one wey dey sell 180. Still get one wey dey sell 140. Okay. For all these ones, all these ones now na ceiling fitting. All this one na ceiling fitting. Yes. All this one na ceiling fitting. So how we dey sell them? This ones now, this ceiling fitting here, dey, mo dey sell 10,000 here. Still get one wey dey sell 50,000. Still get one wey dey sell 150. This particular one wey I dey see so, na how much be that? This one now, wetin we dey sell this one now, e get different size. Okay. We dey sell some of this one now for 130. Still get one wey dey sell for 90,000. Okay. All these ones. So e get different sizes. Yes. When you come, we go show you the sizes. Okay. See, show them. Okay, make we enter here. Here na another section for chandeliers. Na solar lights. Okay. All these one na solar light. All these ones. All these ones. We get am for different watts and different price. So this solar light, this 100 watts na how much? 100 watts, we dey sell 21,000. Okay. E depend on the size. This pillar light na how much? This ones now, we get the one wey dey sell 20,000. We get the one wey dey sell 17. E get different size and different type. Okay. Then this ones na still wall bracket. Wall bracket, show them. This one na still wall bracket. Yes. Go from here. Let them show them from here. So na how much this ones dey go for now? All this one now, dem dey sell 11, 12,000, 10. All this one na dropping. Dropping light. Yes. Okay. Dropping main dey here. We get the one wey dey sell for 15,000. We get the one wey dey sell for 30,000 for here. Still get the one wey dey sell for 10,000. Okay. All these droppings. So oga, this particular one wey I dey see so, this big chandelier. Wetin we dey sell this one now? This one get different price. Okay. Different size. We get the one wey dey sell 1.2 million. Okay. We still get the one wey dey sell 700,000. E depend on the size. This particular one na how much? This one now, wetin we dey sell this one now? Current price now, we dey sell 1.2 million. 1.2. Yes. Okay. All this one na LED type. All this one na wall bracket. Yes. Abi dropping light. Chandelier. LED. Okay. So na how much dem dey go for? All this one get the one wey dey sell 40,000. Still get 35, get 55 for here. Okay. Make we dey show our viewers small small. This particular one, na which one be this one? This one sef, this crystal chandelier be this one. This one now na chandelier. Na chandelier be this. Okay. We dey sell this one now, depend on the size. We get one wey dey sell 300. Still get one wey dey sell 280 for this one. This particular size na how much? This one now, we dey sell this one for 280,000 now. 280. Okay. Other things dey wey you wan show us? We still get wire o, but e no dey here. E dey for our store. Okay. We get Coleman and Kabelmetal. Okay. And Comet Star cable. Okay. Any type of cable wey you want. And armored cable, anything. All of them dey available. Yes. Okay. So, oga, we don see the things wey you dey sell. Show them still all these ones. This one sef still be pillar lights. Okay. All this one na pillar lights. This one nko? That one na chandelier. This very one. This one dey. But this one dey use bulb. E dey use bulb. Na how much e dey go for? We sell this one now for 70,000. 70,000. Yes. Okay. We don see the various things wey you dey sell, and I will believe say our viewers, they go always contact you and make dem send you sample of wetin dem need. So, oga, we don see everything wey you dey sell, and if our viewers need you, make you supply them for other parts of the country, especially the west, Ondo, Ekiti, Osun, Oyo, Ogun State, Lagos wey we dey so, and even Kwara. You fit go there go supply? Yes. I want to thank diaspora well well. I dey see their handwork. My prayer for them every day, God go dey bless them more and more for me. That be my prayer for them. And assurance man I wan give you. If you buy anything from us, no fear to send money, or if you contact the show of the people, make you no fear. Your money dey intact, nobody go scam you. And anything wey you buy from us, na wetin we go supply give you. And also, the delivery na free of charge. You no go pay 1 naira. Okay. And again, if you dey send somebody come meet us. So, if our viewers wan reach you, make you give us number wey dem go take reach you. My phone number na 081 31 04 16 34. Again? 081 31 04 16 34. Okay. So our viewers all over the world, we thank una for the time una take dey watch our video and the motivation wey una dey give us. We say thank you all.